English Learning General Knowledge. Lesson number 46, onor hañsé naki? Lesson number óilde 46. Onor hañsé naki? Te part 3 nombor di feli, 2 nombor di feli, 1 nombor di feli, ehón 4 nombor or mazé. Te 4 nombor or mazé hondilla gorí banaibo de sai. 4 nombor or mazé banaibo de hondilla gorí. 4 nombor or mazé zodi, 4 nombor or mazé furantir mazé zodi F táke, ze hono nam mazé F tákile, íbar haçiyóre, zeéñtte niki onora becor babote discuss goríba, becor babote estemal goríba. F haçiyóre ki ówa foribó? VES. Hondilla gorí sai. Have. HA, sorry. H, this is too small. HALF, have. Te, sorry, singular di, singular di, SINGULAR, singular. Te, plural. Te, singular, plural, e hotágun beci zoruri, ze hono ekkán hotá hoile, mone hoile, e hotágun beci zoruri hotá, beci zoruri gorí, beci estemal gore, beci cúndor gorí estemal gorí zana foribó. Añí dide héndilla gorí estemal goríba. Toi onorar foilar mazé, fisor lesonor mazé onorar bout hotá ókkol, nam otóba verb, nam ar verb onorar hañsé diya giyé. Toi hín onora zodi saile buzí faribá noun honnúa, verb honnúa. Toi acá gorí onora saiba. Toi ze hotár mazé niki furantir mazé F lof faiba, híba plural mazé, becor mazé, F haçi feliyóre, F no diyóre, VES diya foribó. Hondilla? Yá sai. Have hoile addán. Addán zodi ekkánottún beci táke hoile halves, half, half, halves, halves, halves. Héngorí mata foribó. HALVES, half, halves. Héndilla gorí mata foribó. Toi arekkán ki sai? Arekkán ki buli hoile? Thief. Thief hoile ki óibo añárar hálottu? Thief hoile sur hoó de thief. THIEF, thief. Thief or furanti letter, furanti okkor mazé ki aiccé? F aiccé. F zodi tákile, toi F hoile uggwá sur. Uggwá suror babote thief use gora zai. Uggwáttun sur beci en hoile ki óibo? Thieves. Thieves. THIE, F no diyum. V, sorry. THEIEVES, thieves. Thieves hoile uggwáttun beci. Toi hodún maincé ki hoó fare né? Thieves hoile thief or ki hoó fare né? Suror ki hoó? Stealer buli hoó. STEAL, steal. Toi steal hoile sur goron, ze hono ekkán sur goron. Toi sur gorí dile ki hoó? Hodún maincé stealer buli hoó. Stealer hoile wrong, mane thief hoó de. Toi ehón sai ar leaf, LEAF, leaf hoile ki? Fata, gasor fatare hoó de leaf. Toi uggwáttun zodi beci or hoile, ki hoibo? Eggúattún beci fata hoile ki hoibo? Fata tákile hoile ki hoibo? Leaves. L E A, L E A V E. Toi S, leaves táibo. Toi leaves, leave, leaves. Endilla gorí estemal óibo. Argwá ki? Argwá ki bole? Shelf. S H E L F. Shelf hoile ki? Tók. Añára hodún masar tók, masar mazé dui tala ek tala mane, sonduk uggwá banaile, sonduk uggwá mazé tók táke. Ekkán mazé hoór, ekkán mazé uaner, iyaner, beci tók asé. Híinore ki bole? Shelf. Toi ekkán tókore hoó de shelf. Ekkán tún beci óile ki hoibo? Shelves. Ki haçi fele mane F haçi fele, F, E, F haçi fele V E S boli. S H E L F. Shelf. F haçi fele V E S, shelves. Tók ekkán tún beci. Endilla gorí estemal gorí. Toi part fañsor mazé endilla gorí onora saiyóre, saiba. Toi ar part or mazé hondilla gorí, part híbar nam óilde, six, four giyé diya giyé, ehón aibó de five. Five part or mazé hondilla sai. Five. Añára foila sátor mazé, furantir mazé zodi ending hoile furantir, ending or mazé zodi añára F E loi faile híbare hondilla gorí bodolli mara. Híbare hondilla gorí bodolli. Híbare bodollum de, ódde V E S. Toi híbare añára V E S lo, V E S. Toi adding V E S. Hondilla gorí estemal gora zaibo sai. Toi íba táile mottor, F E táile mottor híba haça zaibo. Ho, beci mazé zaile haça zaibo. Hondilla gorí haça zaibo sai. Five. Singular. Plural. Foila sátor mazé knife. Knife hoile ki? Suri. K N I F E, knife. Knife or mazé ending mazé ki asé? Furantir mazé ki asé? F E asé. F E táile ekkán tún zodi beci ói suri, ekkán tún beci óile ki óibo? Hondilla gorí banaiba? K N I F no diba. V E S. Knives óibo. Toi ere ende spelling goille knife ó. Toi ibare no doriba, ibare silent buli hoibo. Iba silent letter buli hoibo. Toi iba knives. Knife. Toi ar hodún, ar ekkán ki? Wife. O, color change. Wife. W I F E. Wife or mazé furantir mazé ki asé? F E asé, right? F E táile F E no diyóre, añára to beci bana foribo hoile F E no diyóre V E S dilam, wives. W I V E S, wives. Wives óile eggúa tún ar bou eggúa tún beci. Endilla gorí estemal goriba. Toi argwá ki? Life. Life hoile zibon. Zibon ekkán óile ka? Life. Ekkán tún beci óile ki óibo? Ódde lives. Endilla gorí. Ar F E haçi felaiyum. L I LIVES, lives. Endilla gorí estemal goijjó. Toi acá gorí onora buzí faijjó. Endilla gorí ore añára estemal goijjum, bout asé ere. Furantir mazé FE, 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 FE asé, asé, beci asé, beci word ókkol asé. Toi onorare muúntu diyum word, endilla, iín loi banai fare fán word beci gorí diyum. Kiyólla hoilé, ehón onora buzíle buzí faribá, añí foila furantir mazé hudun, sátor mazé hudun añí sát word dilam. Iín kiyólla useful de ehón onora sailé buzí faribá. Toi sebok ar uggwá mazé abar házir óibo, lesson number 46 mazé. Toi acá gorí onora buzí. Onorare cúkuriya, añár video saide híyanolla. Toi onora subscribe goriba, subscribe goitto tiya no laibo, hono kessú no laibo, lal button uggwá diba, dabaile óibo. Toi subscribe goille onar hañsé añí zedún video fatai YouTube mazé onar hañsé zaiyóre notification hoóde, ei notification híba tuáñr phone or mazé zaibo, phone or mazé zaile mottor bana one híba click goríyore ei video sai fariba. Toi onora future lla bála óibo.